Hello, welcome to my channel Target Times. So, if you are new to my channel, please do subscribe my channel to get job recruitment notifications. Ripengrang, da·alba na·simangna mingsa uiatani video-ko ra·baenga. Uan Meghalaya Police-ni bidingon ong·gen. Iaba an·chingna da·o batai mingsa jajani ong·ba gita dakengamo. Deba angade false information-ko spread ka·ani ong·jaenga. Deba jekon an·tang mikrontangchi nikaha ba news-rangniko niksoha, iakosa ari video tariatengamo. Deba indike ong·chongmotgen aro na·song indike dakbo, indike ong·bo inede angade na·songko ge·etanikode dakjaenga aro ong·gija information-rangkode on·jaengamo. Uni gimin na·song chu·gimik video-ko nirangbo aro ang baksa news-rangko niangbomo, anga da·o news-rangko alamala mesokatgen na·songna. Ian age relaxation-ni bidingo ong·amo. Ian the Hynñiewtrep Integrated Territorial Organizations ba HITO has urged the state government to reconsider the issue of age relaxations for the recruitment of police personnel in the state mo. Iarangara HITO organizations-nira bisongara an·chingni Meghalaya-ni state government-ko maiba enga bisong mol·molengamo, age relaxations-ko maibachina uni gita niatchinamo, ia issue-rangko niatchinamo. Maina mija an·ching bang·a COVID-19 pandemic-rango an·ching on·titi gap-rang ong·angaha, uarangni a·seloba mitamde overage ong·tokaniko man·ahamo. Uarangni a·selo haida saniba pressure-rangba dongenggenmo candidate-rangni. Uarangni a·selo ba bisongba an·tangba meeting enggenmo, iarangni bidingo nipilenggen. Iarangni a·selosa bisongde ia news-ko watatahamo. Ia age relaxations-ni issue-rangko nipiltaichinamo. Dakemna an·ching candidate-rangde an·ching mandesan ong·aide top level officer-rangni miksonganikode uija. Indiba an·chingba confuse ong·amo, apply ka·na gitarang, maiba dakna gitarangmo, da·o apply ka·emna haida ja·mano, an·tangni apply ka·a ja·mano, age-rang baritaia daka ong·ode mo, age relaxation-rang baritaia daka ong·ode. Uni gimin an·ching nanggitan gita dakgipa manderangna an·chingnade confuse ong·ani ong·engamo. Indiba na·songko anga apply ka·nabe, indaknabe, indike ong·bo, indike dakbo inede ge·etjaenga. Na·song apply ka·na nangako ka·bo, practice ka·na nangako ka·bo, haida government-ni final decisions-de uan final decisions ong·ainaba donga. Angni chanchiani gita age relaxation-rangkode ra·dotaijanaba dongahamo. Maina an·chingni India-ni ba an·chingni state-ni dongimin niamrang dongamo age relaxations-ko skangonin ra·gatgiminrang donga, iarangkode niamrangkode pe·taijanaba donga angni chanchiani gita mo. Indiba haida dingtang dingtang pressure group-rang nangrimemingna rake kamko ka·ongode haida an·chingni state government-ba nipiltaianiko daknaba donga, ukode angade agana man·jamo. Na·ba agana man·ja, angaba agana man·jamo, ode top level officer-rangni jakosajok. Uni gimin niange nibo iarangkoba, in a letter to the Chief Minister Conrad K Sangma on Monday, HITO President Donbok Dkhar said, "We are writing to request you to please reconsider the issue of age relaxations for the recruitment of police personnel in the state. The recruitment process and the online applications for the various vacant posts in the police and fire department are ongoing, and we urge you to show clemency on the age limit" mo. Ia age limit-rangko nitaipilkan aganenga. Aro miksonganiara bisong on·titi age relaxations-ko ra·doataniko ba age limit-ko ra·doataniko nangnikemo. Age relaxations-de uan 5 years-an ong·ade ong·aigen mo. Ukode age relaxations-kode pe·nade man·jawaha, indiba uchi 18 to 21-rangona dongipako haida ra·doataniko nangnikengamo limit-ko. Ianiko nangnikenga bisongdemo. Urge the government to show leniency towards the various aspirants who have crossed the age limit due to the pandemic and its consequences on society and the daily life of the people mo. Many young adults aspire to serve the state through the police force, and they have to be the breadwinners of families who are struggling for employment due to their age. With your kind considerations on the matter, it could mean a huge difference to those who seek employment, and people themselves will be grateful towards you and your government, Dkhar said in the letter mo. Ian HITO organization-ni gita ba bisongni NGOs-rangni gita, organization-ni gita bisong lekkakode on·manahamo, memorandum-kode an·chingni state government-na ba skotong minister-nan, chief minister-nan bisong lekkakode on·manaha. Haida ianiko basako aganchaken, iarangkode na·ade angade ma·sijamo, bisong top level officer-rangsa ma·sigen. Ianiko ta·rakkalen aganchakaniko daknaba dongamo, maina da·ode ongoing ong·engaha jokona apply ka·anide. Uni gimin bisong ta·rakkalen aganchaknaba donga. Dakemnade, na·song apply ka·na nanggiparangde ka·aibojok, practice ka·na nanggiparang ka·aibojok, gimik dakaniko name daken dakaibojokmo. Haida iarangkode niatama niatjama aganade man·jamo, pressure group-rang, pressure group ge·sa mangmangrangni pressure-rangkode niatama niatja ukode agana man·ja, uni gimin Ianaba agrepile ka·dongprete dongna nangjahamo. Jemangan overage ong·aha, na·simangba agrepile duk ong·eba dongna nangjahamo. Maina nang·na angna sesoan dongjagenchim ong·ode, hajal lak joton ka·e nigenchim ong·oba an·ching man·na gita amjamo. Indiba na·a ia department-o nang·na sesoani gita dongjagenchim ong·oba, haida minggipin minggipin department-rango nang·na, na·a joton ka·akon dontongja ong·genchim ong·ode, haida banoba banobarang nang·ni joton ka·ani bitekode na·a man·skaaigenmo. Ia police department-ohan ong·aigijamo, uni gimin na·song agre duk ong·chana nangja overage ong·giparangba, aro jemangan overage ong·kujachim na·simangde name dake da·on practice ka·boha aro apply ka·na nangako ka·bohamo. Iarangsan da·al uiatanide.